ko naintindihan. Now I know my ABC. Ngungu na. Ulitin mo. A, F, G. Sige. Ulitin mo. A, B, C. Like this. A, B, C, D. O, ikaw na, dali. J. H, I, J. O, sige na, dali. A, B, C. T, U, V. O, sige na, T, U, V. Y, and Z. Ay? O, ikaw na. Y, and Z. Hindi mo kasi mabigkas. Kinukorek nga para mabigkas mo. Ikaw na. Ayaw ko, di ko na naintindihan yung uli. Now I know my ABC. Ay? Next time, won't you sing with me? Ay?